Comment? Il y a nani? Il y a quel kilo? On a une toile. Mais tu as une toile, tu as une foule. Alors, tu as une foule. Moi, je suis dans mon élan. Donc, c'est ça qui est chiant. Il y a L'année prochaine, j'ai encore
Un petit. Il faut qu'on appelle ça bon. Il y a 14 ans. On va faire un milieu du pays. D'accord. Il y a un truc de gendarmerie. Bon, tout le monde, il y a un peu de carton. Quel miracle. Carton, on a fouillé sur les années. Sur les bons, on a fouillé. Et on a dit,